Il est fatigué de sentir dans sa flamme ses lourdes mouches incombustibles. Il est démangé de sentir dans son ventre, au fil le plus fin de son sang, ses bulles salines, ses calculs, ses échardes sales, ses pailles avares, ses réserves tristes, ses sinus fongueux, cette question remuante, insupportable, que nous sommes. Ils n'entendent plus Dieu leur dire qu'ils existent. Alors, ils doutent d'eux-mêmes et s'effondrent. Ils meurent d'une attaque de scepticisme, comme on meurt par septicémie. Poète, le resteras-tu, dans cette île tournante musquée de mensonges et de fantômes, qui ne te rendent pas ton amour, qui t'appelle monsieur quand tu les tutoies, mais où tout le monde tire de toi le meilleur, jusqu'au moulage de la mort? Ton rire a fondu dans sa grille, le temps pavoise d'étage en étage, et voici la nuit. Nous vivons au milieu de ces merveilles, comme les riches, que leurs biens entourent et ne pénètrent pas. Nous n'avons pas d'imagination, pas de curiosité, pas de métier. C'est à dégoûter de faire quelque chose. Quand tu veilles au sommet du désespoir, lorsque les larmes sont rebelles, lorsque les larmes sont taries, monte au-dessus des hommes. Mais qu'est-ce qu'il a à monter tout le temps, riant et pleurant, ce monsieur rouge et noir? Il a du chagrin. Comme une prière violente, les hommes, les cités, les forêts, les mers dédiées aux astres, leur âme égorgée. Il n'y a qu'une chose qui vaille la peine d'être cherchée, d'être gagnée, d'être perdue, d'être oubliée, d'être retrouvée dans cette ordure précieuse. C'est cette larme que je regrette. Je demande à recommencer. De l'expérience à l'hypothèse, de l'idée à la pensée, de la pensée à la parole, de la parole à la mystique, de la mystique au cri de désir. Petit garçon, parlez encore un peu sous moi, dans l'infini rouleur au bruit d'éclats de verre étrangement sonore. Et puis, ne nommez plus ceux qui ne se nomment pas. Rien. Tout. Rien. Tranquille. Rentrez dans l'ignorance lumineuse.